Dorri gyda fi i Lili Monster the Bach. Mae stori yn gyda brawd yn chwalau gyda dinosaur a ddim yn chwalau gyda ac yn wedi gweld sudor ac yn ddim yn eisiau. Mac yn wedi yn slipio ac yn ddim yn wedi shut your face wedi smacio ac yn mynd nofio ac yn mynd yn turnio i y monster mawr, monster bach. A nef cael y gwacht. Bink a glas. A cytrio. Ac yn gwacht. Mac yn cael claws. Ac yn... Mae grag yn rwlon ac redig ac yn redig ac yn redig. I gwmpas yn ddim eisiau. Mae fel eisiau mynd mas i chwalau gyda brawd. I babi bach. Mae babi bach yn y monster. A mam wedi mynd i... Mam wedi mynd i'r... Ac yn tynio i'r... Sistod eto. Mac yn wedi mynd. A mae pleti tati gyda brawd. Babi bach ac yn ddim. Ddim. Cael sistol. Mae ddi slipio. Hystyn!